พรรษา 10 อุปสมบทเมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2553 บัดนี้เมื่อพระภิกษุสงฆ์พร้อมเพรียงกันแล้ว พึงตั้งใจทบทวนพระวินัยที่มีมาในพระปาฏิโมกข์เป็นสมานฉันท์สืบต่อไป Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Candanasammaddanañca taṭṭhapadīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīyamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu idāni suriyālokassa atītāya padīpakiccaṃ natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuāyikānaṃ ūhunīdha pana sāsane hemantagimhavasānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi satta ca uposā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena eko uposo sampatto. Cattāro uposā atikkantā dve ca uposā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbe āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ bhante. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge saddhi bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbe āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ bhante. Bhikkhunīyamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce seso divaso catuddasī paṇṇarasī sāmaggī namaññataro yathājja uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhattā te kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanī puggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅhitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocettha pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasi karoma. Yassa siyā patti so āvikareyya. Asantiyāpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante pārisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiyāṃ pattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panānuttarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā paṇṇena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ appaccakkhāya dupariyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, dhammaso tiracchānagatāyapi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā dinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandhetvā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi mūḷhosī thenosīti, yathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamānoyampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussavāhaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vā sapariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ambho purisa kiṃ nā pāpikena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañca dassanaṃ samudācareyya iti jānāmīti passāmīti tato aparena samayena ācikkhayamāno vā ācikkhayamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ vajjāmi tucchaṃ musā vilapinti antarā adhimānāyampi pārājiko hoti saṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhusatesaṃ saṃvāsaṃ yathāpure yathāpaccha pārājiko hoti saṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā tesaṃ āgacchanti sañcetanikā sukkavisaṭṭhi antarā supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipareṇa tena cettena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpeyya hatthaggāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipareṇa tena cettena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipareṇa tena cettena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya etadaggaṃ bhagini pāricariyaññaṃ yāmādissaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena pāricareti methunūpasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpeyya itthiyā vā purisapatiṃ purisayā vā itthipatiṃ jāyattane vā jālattane vā anāvuso taṃ kaṭṭhikāyāpi saṅghādiseso. Sañcārikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānāya assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretvā tatridaṃ varaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane sañcārikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato aparena samayena ācikkhayamāno vā apacikkhayamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesantaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti tato aparena samayena ācikkhayamāno vā apacikkhayamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaṇaṃ hoti koci deso lesanto upādinno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃ vattanīkaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggahaṃ tiṭṭheyya so bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo mā smā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanasaṃ vattanīkaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggahaṃ aṭṭhāsi sammetāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivaḍḍhano ekuddeso phāsuviharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhū yāvatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ mā āyasmato etaṃ bhikkhuṃ kiñci āvucchā dhammavādī ceso bhikkhu parivādī ceso bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya varate jānāti no bhāti amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassa uditiyā mā āyasmato evaṃ āvucchā na ceso bhikkhu dhammavādī na ceso bhikkhu parivādī mā āyasmānampi saṅghabhedo rucittha sammetāyasmānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivaḍḍhano ekuddeso phāsuviharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhū yāvatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbaccadhāriko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ āvaccaṃ karoti mā maṃ āyasmanto kiñci āvucchā kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahampāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā virammathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa pācittiyo mā āyasmā attānaṃ āvaccaṃ akāsi Vaccanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhū yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesa samanubhāsimāno taṃ paṭinissajjeyya, itihidaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso bhikkhupaneva antaraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kulasako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ca suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ca suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vaccanīyo: Āyasmā kho kulasuko pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ca suyyanti ca, pakkamatthāyasmā imamhā āvāsāya idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya appattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vaccanīyo: Āyasmā evaṃ avaca: Na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino. Āyasmā kho kulasuko pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ca suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ca suyyanti ca, pakkamatthāyasmā imamhā āvāsāya idha vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhū yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesa samanubhāsimāno taṃ paṭinissajjeyya, itihidaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmato terasa saṅghādisesā dhammā nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatatiyaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatatiyaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhāyaṃ, tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā desaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā pārājikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ antarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyā vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ antarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā pārājikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo yaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārope āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā pārājikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ antarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ antarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā pārājikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo yampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā desaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasaṅghiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ nikkāmayato nisajjaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasaṅghiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya, antarā bhikkhusammatiyā nisajjaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasaṅghiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, amheva khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūrimāsaparamaṃ tena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce ttriṃ nikkhipayesi, yāpi paccāsāyanissāyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇajivanto vāpeyya vā adhyāpeyya vā ākoṭāpeyya vā nissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya antarapārivottikānissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā paṭāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya antarasamayānissayaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu nattacīvareyaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā paṭānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ upādāya santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce ttriṃ sādiyeyya nissayaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā paṭāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvarena cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhu cīvaraṃ acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upādāya nissayaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā paṭānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti. Imehi vayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarena cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho va santā ekenāti kalyāṇakamyataṃ upādāya nissayaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya: Iminā cīvaracetāpanena cīvarena cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhūnaṃ acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vadaniyo: Na kho vayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho vayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyati. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi pāṇinito koci veyyāvacco jīvati. Kena bhikkhave kuṇena veyyāvacco niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā? Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. So ce dūto taṃ veyyākaraṇaṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakaraṇaṃ niddisi, saññato so mayā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvaraṃ acchādesīti. Jīvati. Kena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinabhādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinabhādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhinabhādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinabhādeyya, tato ce ttriṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinabhādeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ, no ce abhinabhādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ. Dūto bhāsetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmato bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Yaṃ tattha sāmīci. Cīravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ saññataṃ kārāpeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakanaṃ eḷakalomānaṃ saññataṃ kārāpeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā saññataṃ kārayamānena dve bhāgā suddhakāḷakanaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā, tattha yaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve bhāge suddhakāḷakanaṃ eḷakalomānaṃ tattha yaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ saññataṃ kārāpeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā saññataṃ kārāpetvā chabbassāni dhāretabbaṃ, orena ca channaṃ vassānaṃ taṃ dhāraṇaṃ vissajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ saññataṃ kārāpeyya, antarabhikkhusammatiyā, nissayaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasaññataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasaññatassa sāmantā sugutā vihatati ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasaññatassa sāmantā sugutā vihatiṃ navaṃ nisīdanasaññataṃ kārāpeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggappaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahitabbāti yojanaparamāraṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake, tato ce taṃ hareyya asantepi hārake, nissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā, nissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparahitaṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kayavikkayaṃ samāpajjeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato, nissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparissāya nissajjitabbo. Yo ca tassā bhikkhuparissāya pattapālito, so ca tassa bhikkhuno pattādāro, yante bhikkhū patto yāvabhedanāya dhāretabbo hoti, yaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappītavassaṃ telaṃ madhupānīyaṃ, tāni pāditvā sattā aparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nissayaṃ pācittiyaṃ. Mā so seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikāviraṃ pariyesitabbaṃ, addhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce mā so seso gimhānanti vassikasāṭikāviraṃ pariyeseyya, orenattha mā so seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anatthasañhito acchindeyya vā acchindāpeyya vā, nissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāhi cīvaraṃ vā yāpeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā padānī vā tantavāyehi cīvaraṃ vā yāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karotha vidhatañca appitañca suvītañca suppavāyitañca sulikhitañca suvisucchitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyya, anāvuso piṇḍapātamattampi, nissayaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kattikatemāsi puṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, pāditvā yāvakīvañca cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato cīvaraṃ nikkhipeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ, yāni kho pana tāni āraññikāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhiyāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ antaraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa viniyogo kocideva paccayo, tena cīvarena vippavāsāya chārattaparāmantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ, tato ce tahiṃ vippavaseyyanāntarā bhikkhusammatiyā, nissayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sīhikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissayaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā tesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhūpesunye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttarivirattatirattaṃ saha seyyaṃ bhayeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saha seyyaṃ bhayeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañca vācāhi dhammaṃ deseyya antaraviññunā purisavihānena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya antarā bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātappayatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vivasake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khitike pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ āmantano neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ āmantano neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpakhajja seyyaṃ bhayeyya yassa sambādho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvāna yaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anatthasañhito sahikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sahike vihāre uparihāsakuṭiyā āhaccaparājitakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvāraghosā aggarattapānāya ālokasandhiparikkamāya dvitticchādānassa pariyāyaṃ appahariteti tena adhiṭṭhātabbaṃ, tato ce tahiṃ appaharitepi ṭhito adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo obhāseyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo obhāseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo obhāseyyantarāsamayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhuniyaṃ, tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo obhāsantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya antarapārivottikā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbā sahaparivārā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ariyasaccaṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipāya anuddayso gāmantarampi yantaṃ samayodāpaccayaṃ tatthāyaṃ samayo satthakaraṇīyo hoti vaggo sā saṅghasammento sappaṭibhayo yaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu ariyasaccaṃ saṃvidhāya ekanāvaṃ abhiruhāya uddhagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā antaratiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācanaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya antarabubbe gihisamārabhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasā piṇḍo bhuñjitabbo tato ce tiṇḍaṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojanena antarasamayā pācittiyaṃ tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakālasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo yaṃ tattha samayo. Paramparabhojanena antarasamayā pācittiyaṃ tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakālasamayo yaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūveheva mantheheva abhihaṭṭhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipatthapūrā paṭiggahetvā tato ciraṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipatthapūre paṭiggahetvā tato nīharetvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajituṃ yaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvipavārito anatinitaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāvipavāritaṃ anatinitena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya handa bhikkhu khādatvā bhuñjavāti jānaṃ āsādanāpekkho bhuttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sappinavevaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya udakadantapoṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya esā āvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya uddisāmāti tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya gacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vāṇisā phāsu hoti ekasmiṃ kathā vāṇisā phāsu hotīti etadeva paccayaṃ karitvā nayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisajjaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhunā pacchāpure bhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cāritaṃ āpajjeyya antarasamayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakālasamayo yaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā antarapunappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya tato ciraṃ sādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya antaradhātarūpāya pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhunā kocideva paccayo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ tato ciraṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattante bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senā vā vyūhaṃ vā anekadasa vā gaccheyya pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipattoḷake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīmanāpekkho jotē samādapeyya vā samādāpeyya vā aññatra tadthārūpāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ nahāyeyya antarasamayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo diyaḍḍho māso seso gimhāna nandivaḍḍhanassa paṇḍo māso iccete aḍḍhateyyamāsā uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo yaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ tthaṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Nādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ tthaṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikkhāpetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā anāvuso hasāpekkho pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativasaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū gārayhā idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasattena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya anāvuso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃviddhāya ekaddhānapaggaṃ paṭipajjeyya, anāpuso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te vasivanto nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vācitavyena māsmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ pācittiyīhi, sādhu bhagavato abbhagānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhū yāvadiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañca tesamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, itihidaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ apucchādena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahavasseyya, yaṃ pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi cevaṃ vadeyya, tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te vasivanto nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vācitavyena mā āvuso samaṇuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ pācittiyīhi, sādhu bhagavato abbhagānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa vācitayo, ajja tagge te āvuso samaṇuddesa, na ceva so bhagavā satthā appaṭisevitabbo. Yampi caññe samaṇuddesa labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi, jalābile vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samaṇuddesaṃ upalāpeyya vā upaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahavaseyya, yaṃ pācittiyaṃ. Sappāṇabhāgo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya, na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paribhuñjāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paribaṇhitabbaṃ, yaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya, kiṃ panāmhi khuddānakhuddakena sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṇḍavatthavasaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya, idānīva kho ahaṃ ājānāmi, yapi kira dhammo suttāgato suttapariyāpanno aṇḍavatthavasaṃ uddesaṃ āgacchantīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā duvidikkantuṃ pātimokkhe uddissamāne, ko pana vādo bhiyyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi. Yañca tattha āpattimāno tañca yathādhammo kāretabbaṃ, uttariñcassa moho āropetabbo, tassa te āvuso lābhā tassa te dulladdhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, itaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dareyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ uggireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvāna yaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassutiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvāna yaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā khīyanadhammaṃ apadaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayagāthāya vandamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāya āsanāpakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā khīyanadhammaṃ apadaheyya, yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sahikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa aniggantarājake aniggataratanake pubbe apasaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanamsaṃ vā antaraajjhārāmā vā ajjhāvasā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanamsaṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvase vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, yaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya antarattatthārūpā accāyikā kariyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ sūyaraṃ kārāpeyya bherakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapakāraṃ kāretabbaṃ sugataṃ dūrena antaraheṭṭhimāya aṭṭhāniyataṃ nikkāmayato jhālakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūloddhaṃ kārāpeyya uddhārakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamādakaṃ kāretabbaṃ tatridaṃ balaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugatavidatthi atiyaṃ diyaḍḍhaṃ dasā vidatthi taṃ nikkāmayato jhālakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭiṭṭhādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamādakā kāretabā tatridaṃ balaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthi atiyaṃ dve vidatthiyo taṃ nikkāmayato jhālakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bruhattakalyāṇamānena pamāṇakākārena bhagavā tatridaṃ varaṃ dīghaso ca vidatthiyo sugatavidiyā tiriyaṃ atthatāyātaṃ nikkāmayato chilakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarapaṭivaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chilakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarapaṭivaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugatavidatthiya tiriyaṃ ca vidatthiyo. Idaṃ sugatassa sugatacīvarapaṭivaṃ ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiye dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā, tesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ asodhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ desemmīti. Yā bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tā ca te bhikkhunī vosāsamārūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tayhi bhikkhūhi sahabhūte apasādetabbā apasakka tāva bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno napparibhāsāya taṃ bhikkhuṃ pasādetuṃ apasakka tāva bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti pāṭidesetabbaṃ, tehi bhikkhūhi gārayhaṃ asodhammaṃ āpajjimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ desemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ asodhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ desemmīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe abhisamviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā parivāre agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ asodhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ desemmīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā, tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasattati sekhiyā dhammā, tesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhākariya, parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhākariya, supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, na kāyapacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, na kāyapacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, na bāhupacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, na bāhupacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, na sīsapacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, na sīsapacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhākariya, na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariya, chapītisārūpā sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariya, pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariya, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariya, samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariya, sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariya, pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariya, sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariya, samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariya, na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariya, na ujjhānasañce pare na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyyokamyataṃ upādāyāti sikkhākariya, na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano ādāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhākariya, na ujjhānasañce paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhākariya, nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhākariya, parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhākariya, na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhākariya, na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhākariya, na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhākariya, na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na kavalāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na hatthanitthūlakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na hatthanillekaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na patthanillekaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na oṭṭhanillekaṃ bhuñjissāmīti sikkhā kariyā. Na sāmisenā hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā kariyā. Na sasittakaṃ pattadhovanaṃ alaṅkare chaḍḍessāmīti sikkhā kariyā. Samatiṃ sabhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na daṇḍapāṇissa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na satthapāṇissa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na āvudhapāṇissa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na pādukārūḷhassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na upahanārūḷhassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na yānagatassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na sayanagatassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na pallatthikāya nisinnassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na veṭhitasīsassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na oguṇṭhitasīsassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na chamāyaṃ nisīdisvā āsane nisinnassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na nīce āsane nisīdisvā ucce āsane nisinnassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na ṭhito nisinnassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Na upathena gacchanto upathena gacchantassa kilāsadhammaṃ desissāmīti sikkhā kariyā. Soḷasadhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā kariyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheraṃ vā karissāmīti sikkhā kariyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheraṃ vā karissāmīti sikkhā kariyā. Tayopakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasatati sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā desaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa pāpiyatikā, tiṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesiyā dhammā, uddiṭṭhā pañcasatati sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Etakkantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anavajjabhūtaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivaḍḍhamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.